First explain how you take be ugly, abi fine monkey. How I take be fine monkey? Or ugly monkey. The thing be say, you know say first of all, make I tell you like this. You know say name wey we dey bear sometimes na condition. If you look through the olden days, na condition of the situation of wetin happen at the time when dem born person. Na dey take dey give people name. No, but is that your real name? It's not now. No, my name na Davis now. Correct name like that. No be say my name no soft. You know say sometimes when you born pikin, if you look some people dem dey call angel, dem no dey fine, dem dey wowo. You never notice am? Most people dem dey call queen, dem no dey fine like that. Most people wey be say dem dey get fine fine names, dem no dey fine. That name na compensation. Wey dem take compensate. Wey dem just dey take compensate dem say, okay, fine, no, since you don be like this now. You know, Maybe, maybe. You know, may no be like Since you don be like this, maybe. Dem no be, hey, you don be wowo finish, dem come give you akporugutuwe. Hey, join that face. Ah, come on, are you killing the person's career? Just to help the person, just give her. You don look the face, say the face strong. If I'm Chris Maxon. When you hear the name Chris Maxon, you go shout when the person come out. You lose hope. Say, where is Chris Maxon? This is Chris. What's your full name? Only one go ask, what's your native name? I dey tell you. Well, good afternoon. Make I hear you again. Good afternoon. Mama G. Mama G. You know say when I dey grow up, well, during those years, na Mama G I dey call. Because you know say the pronunciation sometimes of alphabets, no dey let person dey get understanding of wetin the pronunciation really be like. But that name Muma G, first of all, you get why you dey answer Muma? Abi? Muma is my African name, meaning Muma, do good. Like the Igbos will say Ihoma. Muma in Ekpe language, which is my tribe. Yeah. Okay, Ekperi. Ekpeye. Àwọn tó pẹyẹ nìyẹn náà. That's àwọn tó ń pẹyẹ. Àwọn ẹlẹ́yẹ. Ẹpẹyẹ. Yaba pa ni o, baby. Alright, you just spoke in tongue. Uh-uh, you spoke in tongue. And I didn't speak in tongue. I spoke in Yoruba. Well, I spoke in Ekpe language. Àwọn tó ń pẹyẹ nìyẹn. That is Ẹpẹyẹ. Well, Nigeria dey very, very diverse anyway. So any language you speak, na pass mark. So for Ekpeye language, it means say Muma means to do good. Yes. And to be positive, to do something, impact positively. That's what it means. Oh, basically. I been dey talk to you before now, and I dey tell you about your chieftaincy title wey dem give you when you were less than 20. You said you were never 20. I been shocked. No, I was never 20. I corrected it as I was never 20 when dem give me that chieftaincy title. But I know say you dey quite young when dem give you that chieftaincy title. Yeah, I was pretty young. At a young person like that, wey collect chieftaincy, the thing no enter your head. You don't come go dey reason and say your papa age mate wey be chief, make you give you, make you begin look their eyes. Say, listen to me, I'm a chief as you're a chief. You listen to me, you don't talk to me anyhow. I am a chief. I am a chief. You don't get that kind No. rift. You know, the original thing is that, the original, when I mean original thing is that in my tribe, women no too get say. In which tribe that for? In Ekpe tribe. In Ekpe tribe. Women, yeah, originally. Women no too get say. So women couldn't be chiefs. So I was one of the, I would say, yeah, one of the first female chief I had seen in my life as a daughter of Ekpe land. So when I was given that chieftaincy, it wasn't really by accident. I begged them. I no go lie you. Say, I beg. I dey beg una. You better say you buy am anyway. I beg them. Say, I beg. I dey wear mini skirt o. Craze dey my head o. I no ready. It's obvious. I dey tell you. It's obvious. So I no dey talk say you carry craze for head. I'm only saying, see, me. Who go see this one when I no go talk say craze dey your head? It's okay. You were saying something. So, plus the craze dey my head, plus the way I dey dress, I come beg them, say, I beg, make una no give me this chieftaincy. Oh, they wan give you. Na you dey deny say you no want. Na me dey beg them, no be say I deny. Because fear no let me deny like that. But I just beg them, say I use God take beg una, make una leave this matter for Matthias. Na muscle we get, na God get power. I dey tell you. So they no gree. They say I don manage break their Guinness Book of Records. Say I promote the land, you know, promote the cultural value of my people. Say I come carry my people go abroad, go everywhere, you know. Because I remember saying, na you really make Port Harcourt. And Ekpeye. Somehow, but no be by my might, na by his grace, you know, na God. But na this chieftaincy title, na im come give you the liver and the kidney to enter politics. No. The politics me I just dey now. You know, like when dem just be like say you are the chosen one for one kind zone, your area where you come from. You know, so people just troop my house one day. I dey rest, I dey my own. They say, ah, we no go gree o, we no go gree. Ah, wetin happen? They say one lady wey dey represent us for reps, say the lady dey challenge the Ekpe people. Say e challenge the Ekpe people say because for 1999 there was a treaty. Say Abua people, because Abua, Odua, and Ekpe East local government areas form the federal constituency where I come from. So normally, we Ekpe people na im first go normal, normal, you know. Then when Ekpe people come go, come go for 8 years, and the 8 years, you know say for one local government, sometimes they get like, for my area, we get two constituencies, constituency 1 and 2 for my local government area. Then for Abua too, I sure say they get constituency 1 and 2. Definitely get. So I come from constituency 2 under Ahoada East local government area. So for Ekpe na the tribe. Ekpe on my mind. Ekpe on my mind. We are good. You can get fine girls for there, obviously, because no, we get correct. The way it is soft like I no soft sef. If you reach there, you go see. You see ads like this. No, I rugged now. Yeah, man. Guy, calculate am. Look me. People soft pass you. I say, babes, if I dey go na to carry bread, na I go see better soup for the flex. I just carry fufu. No, you no need to carry fufu because we be champions for fufu. La la li dodo. No, I dey tell you. Loi loi. Ah ah, we no dey call am loi loi. We dey call am ogbolo. Ogbo what? But you know as e strong reach, they call am ogbolo. Join that condition. God damn it! And then they open leg, put the mortar. Oh boy! If you see where we dey kolobi this ogbolo thing, na our staple food be that. Ogbolo. You know what? No worry. My coronation dey come up. I go invite you. Wow. For my high chief. As a high chief, I never do coronation. You know say kidnapping for Ekpe. You know say kidnapping come over dey for Rivers State. Omo, now I say cultism come dey rampant. Oh boy, if you not too fine anyhow like this, your beauty is a problem. I say, when dem put me for, but normally, let me be very straightforward with you. E get some kind, forget say I be musician. E get some kind civic role wey I dey play for my place. Like during that kidnapping, I was the only female wey dem put among 21 doctors and lawyers. When I mean doctors, I don't mean, I mean doctorate degree. Not be native doctors. Not be native, no, no, not be native. Not be native or civilized doctors, no. And not be medical doctors. Yeah. You know, some doctorate degree. Degree doctors. Yeah, wey be kpokrekpo wey from our place, wey they put together as a team to look into that kidnapping matter. So they inaugurated us. I was the only female then out of 20 men to look into these kidnappers. And based on say I get clean slate, when I mean clean slate, I never attend to be on any political office yet. I never bamboozle money. I never bamboozle people. I never bamboozle lies wey normal, normal politicians dey do. So they come see me as a clean slate person to go look into the matter, to go look into the matter, to call the youths to order. So, but no be small kind thing o. You go dey like this, you go just hear call say foreign auntie. I say, foreign auntie. I dey tell you. I dey tell you. Dem try give you regard, say make you respect yourself. I go just say, who be this? Say na me, na me be Igbudu wey dem dey talk about. You no know me. Say, guy, no vex, I no know. Say, ah, na we dey vex. Tomorrow we dey go so so village, we go kill both fowl, goat, everything wey dey there, we go bloody up. Dem dey talk am pwangi. I said dem dey tell me for my ear for phone. I go tell am say, calm down, calm down, calm down first. Ngo, hold on, make I call you back. Na your credit take call me. He go say na him credit. I say, no worry, make I call you back. No burn your credit, make I call you back. He go say, foreign auntie. He say their voice, eh, oh boy, you know say, you know, dey sweet me. E go sweet you now. How you want to sweet me? You know the ele wey dem give you, the ele. If person wey dey shed blood hear you, you go get rest of mind. Talk of to sweet, look at this guy. So anyway, for the matter, you know, we come dey calm them down. Dey make sure say they no do certain things wey dem plan to do, and to also talk to them say, look, una get to go through reorientation. Life no be like this. You fit showcase your anger, but in a very different light, you know. So some kind under G moves wey I dey make like that. So which mean say make we just leave music. Make we leave your music first. No, if you leave my music, my other areas worry o, because I dey do different things. Because a lot of people dey ask one questions. Say, ah, say wetin dey happen? Muma G, she still dey sing. They no understand. They don't know. Na me dey tell say make dem understand say person no dey music now. Wait first, wait first, my brother. Wait, hold on first. We don start the interview. Na since now. Yeah. You be bad guy. You be bad sharp guy. So this why we don't. Well, na since na. Oh, no, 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 you don do me something. You no suppose be like that. You suppose tell me make I package. You want package? I for package now. When you come dey talk, you come dey talk, come dey lick lip. You no well. Na now I confirm am say you no well. Many, many artists for this country, before you talk one, talk two, dem don lick lip. Eh. The two, you na babe now, you no dey lick lip now. If you lick lip now, your lipstick. You know how long e take me to package this lips? I know, na like 2 weeks. Guy, fashi o. E dey take me like 3 hours. I no fit lick lips now for wetin? Joy! But well, e good say you know say we don start. First of all, make I even appreciate the fact say you even dey try make move against kidnapping for Port Harcourt. I dey rehearse the licking lip. You dey, like your teeth go change color. Oh boy. No, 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 no. I dey use unique lipstick. E no dey comot. Okay, e no dey comot. No matter how you lick am. You know how much I dey take buy am? Get how I take lick this lip now. Why you go come think that? Imagine that kind thing. Sorry, as in wetin I try talk say get how me go take lick my own lip now if me use. No vex. Sometimes. E pain me say I no carry mopo come here. If na SARS, I for take pick you up now. SARS, my nephews. Oh. I work with them and they're my five and six. Well, the truth about the matter be say, I know say you be wan go for House of Rep one time. I be wan go, abi I go. I go, they come do their abracadabra wey the thing no come click as I take plan am. 2019 dey come again now. Wetin dey happen? No, 2019 I no dey contest. For the first time, you know say, I tell you say my people, na im come rake me out. Say, well, okay, we know say you be musician, but na only you dey influential, na only you dey true to us, na only you fit fight this fight for us. So dem no want make you go stain your hand join. No, that as that person wey dey represent us then, na lady like me, say they come bring in a lady too to face am. Because by right, by that treaty wey my people get with the Ogbua people, 1999 then, as the first LGA constituency don go, constituency 1 don go, e come, oh, no, constituency 2 na im first go, come go after 4 years, come constituency 2, which is my area, where we now produce the deputy speaker then for House of Reps, Prince Chibudo Nwuche. So now, as we don complete our 8 years, we come push the thing go Abua Odua. Abua Odua handle am for 8 years. Na the same chick, the same woman, na im still dey there for those 8 years. Then after the 8 years, our current governor now come talk say maybe because they dey their clique, say make that same woman come run another. That's the 12th year now. Now my people para. 12 years. I dey tell, 12 years now she still dey there now. I dey tell you now. And only when election wan start now she dey show. After that she go buy wrapper, buy mesh. After that she don take off. You know, so my people come vex say make I come show. This your people wey you dey hail. This your people wey you dey always. I dey like. No be say I dey hail them. I dey like people wey dey regard their people. For my life, I like people. So you got for you. You got me hail your people for your language, for your dialect. I know say dem fit dey minority for the full Nigeria, but make dem know say one of their own dey ground. You don't understand? High Chief Mumaji. Mumaji Gift AK. I get am. Oh boy, you just mix the thing. Wait, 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 wait. I dey para when person no dey call am well. See, if you wan call me officially, it's High Chief AK Muma Gift. Okay. Make everybody know say na from there we draw Muma G comot. Okay, High Chief AK. AK, na be the surname, Muma. G. Gift. Gift. Professionally, you go come. You come do am again. Professionally known as known as Muma G. Muma G. All right, Muma G, but you get me hail your people for your dialect. Let me tell them. Say you dey represent them. Make dem no reason am say you don forget them o. Say us wey carry yansh go back. Na power e go bring. You no understand? Let me greet am for your language. Let me tell them. Abeg, wait first, wait first. Before you begin, you go come answer, you go come answer. Make we rehearse am first. So, you go come answer. Owe. Ngwa talk. When you talk finish, you go come do am. You don learn the owe. Ma hear you say. Owe. Ah, ah, take five. Only me one. If I give you tenor, my tenor bad o. No, na Unizim o. Na Unizim. Make you no come pay fine because I be high chief. Okay. Make you no drop fine here. Na Unizim. The problem with high chiefs is that they dey threaten people. Any small thing, I will fine you one cup of rice and two goats. What is happening? Any small thing, no, na plantain, na plantain. Okay, the things wey dem take cook am. And you people are affordable. Na goat. No, we are not. No, you no dey affordable. By the time you go buy one goat, I go buy goat. You go buy goat na shoe. No, if they fine you na goat, look me when na guy. Your matter sef, as you big reach, as a big dude wey you be, suppose be cow. Kagene. But traditionally, na he goat. Na he goat. With the things wey dem take bring an he, let alone a goat. Goat. Well, you go help me hail your people. Tell them say you dey Bamboo Bar Show with Fine Monkey. But help me hail them well. Make you help me greet them. Say you still dey. Abeg, mo start. Oh, you don set. Ekpeyebele ni o, make I hear you say. Yo, Ekpe make am hear. Yeah. Ekpe make am. Yeah. Omanu ba wudiga. Yeah. Ozonu ba wudiga. Yeah. Iyu mame. Yeah. Umedikpe. Yeah. Umedike. Yeah. Oyukwe. Yeah. Eye. Yeah. Ila. Yeah. Ombu Muma G life. Mejile Bamboo Bar. Hey! With ugly, no be ugly. Fine Monkey. Fresh kid, no pimples. Can you imagine? I dey ask, you go get to tell me why you bear ugly. No, no be ugly. Fine Monkey. I go tell you. I go tell you that no be wahala. That one no be issue at all. I go tell you. Na issue for me o. You know why e no be issue? Because na gist wey I go always talk. But that your language soft o. E just be, that language is a romantic language. You know, so e just be like French. How you dey speak French now? You dey take French, dey toast babe. E dey speed up the process. You mean am? You hear me? Are you from where? I be Delta boy now. Oh, no wonder. I be Delta boy, but no say you get how French dey sound like. Je parle. Je comprends français. Na soft work, You know, soft work. You get how they do their tongue. They see they twist. Where they talk am? Est-ce que c'est qui le maigri one? You go talk am for you. Eh? That one no be French. Mosquito biting moi. Guy, you're something else. The truth na because French is a romantic language because it's just unlike Calabar now. I don't know how people do romance with Calabar. You understand? Try and make we see. From Miabade, you don't get it before. You know, it's just like we are fighting. It's just that we are fighting one. No, if you talk Calabar fighting, what of Yoruba? Yoruba. Yoruba na fight steady. Funny enough, not say Yoruba people sabi fight, they just sabi make noise o. I say one Yoruba man wey my brother go threaten my brother. My brother ball out like this. Now the guy come do like say wan go carry cutlass. As he just enter inside, no come out. Cutlass, I tell you, they do breakfast on outside. Jesus. He no come out again. My brother wait am for outside o. He no show again. Wey be say na cutlass they take do breakfast for Port Harcourt. Port Harcourt wey be say na cutlass they take dey shave bear bear. Oh boy. Say they cut eh. Say they do party that zone, eh. But we no dey like that again. Yeah, they don calm down. Calm down. Yeah, we bless God. We don calm down. So what do they expect from Mama G for music industry? Because wetin Duncan Mighty do? Ah, that boy try. As in the thing dey, when I notice say the guy just dey pick, the thing just, all my internal organs just dey pick up life. You understand? And a lot of people be don dey ask Duncan Mighty say, where you enter, where you enter before you come do this one. So wetin we dey expect from Mama G musically? Musically, you know say I been take break for like 6 years. Then come out like 2 years ago. Between that 2 years ago and now, boy, no be small research o. You know say water side babe na so we dey yarn. Yeah, I begin research o. Research in the sense that, you know, you need to sit down like this, think. Wetin these small boys and small girls, small boys and small girls don scatter everywhere for this industry, omo. They no dey hear word. No, but they no fit. Ah, read my facial expression. Hey! They no fit. Make I read am. As I sit down like this, as in, but a lot of money in the system now, unlike when we were there. Yeah. And a lot of work as well. You see these small, small boys and small, small girls, they dey work o. Na so then they also dey do some kind things too, you know? So after I view the levels for like 2 years now going, I enter studio. I don record songs tire now. E just say within the 2 years, I never record more than 100 songs. That, 100? Oh boy. As I go record like this, go listen am, watch TV, watch wetin dem dey do, check internet, check, I go say, no, this thing no go key in. You no go. See, eh? Hey. You no go key, you no go key 100 songs. In, I dey tell you. I bet you fit just. I don stay like this. I don stay like this. Do serious professional work like this. Come out talk say, no, this one go too heavy for the listeners of this day. They go look and say you too serious for them. You know, so, na so I take pursue Asha now. If not say Asha go UK, if I no blow for Nigeria. You mean am? Be banke. Okay, Asha. I think say na Asha you dey talk. Asha, okay. If that girl. No, that na Asha. Na Asha you dey talk. I think say the Asha, not Bo Asha. Asha, na UK or be na French, France. I know where she, I know say she comot for Nigeria. Obodo oyibo sha. And if not, say, people like that now, you go notice and say, na because of where she from dey come. If you notice, na from that side, na the song begin dey pick. You know? Based on, you know say Nigeria, based on say na our own, coming from there. Na im make the thing blow. Na im make am blow. But if na our own be here, ta! You dey craze. Hey! Na Naija for you be that o. You need to study the market. So I studied the market and realized that we, in as much as we have a trendy kind of sound wey dey work on the wave now, wey be the rave of the moment. Me, as a brand, I dey overconfident for my life. Wey be say, I get confidence say the brand wey I don build, though the brand at a stage became too heavy. Now I take style say, no, make I duck. Because make you no go fall press you. Make, oh boy. I say children for street. I say big name dey kill small dog. When they hear Mama G, they say, "That woman." That time when they call me woman, I never even be woman. And now I come be full-blown woman because I don do everything wey woman, human being suppose do. When you dey girl, no, you don do woman things when you dey girl. No, no, no. When I dey girl, I been deliberately build that brand and out of this world brand, kind of, you know, because they no dey gree take us serious that time, you know. But then we and then 2Face. Now we started together, you know. Yeah. But the difference between me and 2Face is, then when dem 2Face dey serious, they concentrate consistently for the music. Me, I dey go school. You do politics join? No, I no do politics that time. No, no. I go school now, go read theater arts. You want make my family disown me because of music? I go school now. So you're an actor now? Yeah, I'm a thespian. I'm not just an actor. Oh, I like that English. You take corner English. You're just turning me on. Oh, well, mind yourself. Yeah, thespian. Mind your. Thespian. Abeg, this stuff na for drinking. Oh! Who shark na, guy? Na discussion, no vex. You know say get where discussion go reach. You know say na you suppose dey serve me, but based on say I be local chick. Apart from that, based on where you dey come from, you wey be say you dey control kidnappers, who am I? Cool down. No be say I dey control kidnappers o, guy. No go tarnish my image like that o. No be in that context na you dey control them. You dey call them back when dem call you now. No, no, no. The thing be say just to put them in a good this thing. So at the end of my research, I come realize say I get to balance the equation. I get to take wetin dey trending now, take my brand, knack am on top, make it for blend. Just like Tiwa and Wizkid. No, no, no. That na no go area because I dey vex for that matter. Reason, make we even reason that matter. Tiwa Savage, T-Bliz. T-Bliz go don think in life tire. Hi. No, you fit no think kwa. Because this life dey turn around. You get as somebody go do you, do you, do you, reach one level, you go say, ta. But you fit do that thing wey Tiwa do? I no fit. And e pain me. You know why e pain me? Why? Because make I put myself as her fan now. E pain me be say, if to say the thing favour her, e for sweet me. But e favour the man. Why be say na men things go dey favour for this life? Wetin happen? Yeah, we have one again. She has come. I no come anywhere. No, I no come anywhere. Wetin I dey talk be say, no, no, the thing pain me because na the woman. Yeah, I no talk say make woman no subdue himself to man. But, you know, in the right direction, you know what I mean, you know. Yeah, I know what you mean. You don't bring out your UK. No, no, you know that we dey pidgin stuff. You know what I mean. I know what you mean. I know what you mean. So the thing be say, the thing favour the guy more. Obviously. I'm seeing it from feminist point of view. Yeah. Call me a feminist if you like. But for me, anything wey woman and man dey involved, wey no come favour the woman. Because e come be like say the woman lay down her. No, it's normal, it's okay. Lay down all her guards, just giving everything. You understand my point? You go only lay down your guards as a babe, as a woman, to be, you allow yourself to be subdued by a man. Like me, I got married and for 6 years I took a break. For me to take a break, I allow myself to be subdued by my then husband. You know, as a wife, Bible says, "Submit yourself, be wholesomely submissive." And I did it. I was submissive. That is in the right direction. You understand? When you no work, you no work. You no go kill yourself. You no go, you understand? But this one, e no be a religiously approved way, traditionally approved way. Na street and craze approved way. Street and craze. Another lie. Everything stew. You understand? Approved way of doing craze. And then I highest of. I see finish to me, sha. For on whose side? On Wizkid side. Na Wizkid gain the thing. Wizkid dey flex. Is it? Wizkid dey flex. Wizkid is, as Wizkid is flexing, he still get many years ahead of him. I dey sure say Tiwa go. Hey, God forgive me. Where was I? No, but wetin make you come up with the idea of to dey carry this big, big hair? You know, I ask you. This hair no dey heavy for neck. No, you know say the truth is, no, e no dey heavy. Dey normal. E dey normal. Just the way you hold this your own so, na so I hold this my own. So now, e dey normal because in the olden days, this is like a throwback of who we truly are as Africans. As Africans, if you leave your hair, you no add anything, leave am, no shape am like you shape this one. If you comb am out, you go see the gbege wey go fall out after some time. La la lido. You dey feel me? So na the skilashi be that, wey you see say I dey wear, I dey reenact who we truly be by wearing this full hair. No be say e just hungry me say make I go dey wear full hair. True Nigerian, true African. True that water side babe wey I be. Na im be Riverside, you love this Riverside. No, leave am. Na who I be. No wahala, nobody follow you drag am. If I don't shout it, who will? Nobody is dragging river with you. We are on the land, hold your river. Yeah. Even me, I don't like cup of water. Get water go plenty reach, I go dey fear. You hold your river. Wait, let us stay on the land. So as I dey yarn you, when I come do the research for the 2 years, come realize say I get to blend the now music and the then image and music of Mama G. Yeah. I come come up with the fact say I get to do something wey go enter club, enter street, enter everywhere. You fit just give me tip of the iceberg of that song. My just, you understand? Me just get it. I no go like let the cat out of the bag. Oh, but just let the bag out of the cat then. Oh. Something must come out. Everybody knows say Nigeria hard, but yet believers get to pay their tithe. Panam. Ah! Oh my, you see the system, oh? You see the panel? Yeah. La la li do do. We no fit make am by pride or fight, but we fit to make am by his might. Panam, you go dey answer Panam. Ah, yeah, Panam dey this one. You know say na, oh, where they dey that one? Na Panam. Let me Okay, we no fit make am by fight, but we fit to make am by his might. Panam. You no get am. Ah, wow. Now missing this. By the grace of the Lord, make you hear say, Panam. Say anytime I put for the bar, we dey pray every day, make it bless my way. Panam. No, you don't get am, you don't get am. So me, I no fall, I go rise, anything I dey wish, make it come my way. Hey, Panam. Say anytime me hustle for the bar, we dey pray every day, make it bless my way. Panam. Chineke ya jala ya kela yo. Make ale bele bele ya mi mene mom. Panam. Life dey sweet, Otakama, ole sugar. Panam. With your money, you control the tune and pay the piper. Panam. But life is short. Now that party bitter pass bitter kola. Panam. While you live, make you chop life and chop and wella. Panam. No time for dulling. Hey. No time for slacking. Panam. Where man dey work, you na dey you go chop you. Ah, say Panam. I beg you make you double your hustle. Panam. Double your hustle. Panam. I beg you make you double your hustle. Panam. Hey! Double your hustle. No, because you need to double. You need to double your hustle. Na the double.